La Ducati Monster, esta es la nueva versión, la 937, fue creada o diseñada por Miguel Gagliusi en 1993. Esta moto se creó con la idea de que todo lo que se necesita en una moto estuviera en este tipo de moto o en esta moto en específica, y que lo que sobraba, pues según el diseñador, no se iba a colocar absolutamente nada. Es decir, él creó esta moto con el diseño de que fuera todo lo que hoy en día tú necesitas en una moto. Ahí te dejo el dato, no olvides seguirme.